Diyos marhay na aga po sa inyong gabos mga tugang, maluhod po kita para sa Oratio Imperata. Sa ngarang Kaama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngalasan, kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na ginaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan. Natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami, minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man, o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kriston sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Pamibi sa Obeleyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa samo, sa imong aki, Iseso Kristo, sa muyang tugang, asin kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadian mong madatong, ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagtalubo, kan mga banhi, kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman, kang katawuhan, asin kan bilog na linalang. Sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daw ko ng karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang Jubileo, magpukaw liwat sa samang mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
You have given them bread from heaven. Having within all its sweetness, let us pray. O God, who in this wonderful sacrament left us a memorial of your passion, grant, we implore you, that we may so venerate the sacred mysteries of your body and blood, as always to be conscious of the fruits of your redemption, you who live and reign forever and ever. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary Most Holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. O Son,
Isabay man po niya to ang mga intensyones ngunya na misa. Pasasalamat ni Mrs. Gemma Alcantara and Lieva and family. Pasasalamat ni Roberto Abordo and family. Pasasalamat ni Jose Pinilius Jr. and family. Pasasalamat ni Loreri Absedi. Pasasalamat kan Peya Board. Pasasalamat man ni Marites Daito. Asin pasasalamat kan Makayan family. Special intention for good health and safe travel, requested by Big. Para sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Pope Francis, sa kalag ni Bishop Nestor, sa kalag ni Laudate, sa kalag ni Charmaine Joseph, sa kahagadan kang Carlo Magno Diaz family, para sa kalag ni Carlos, sa kahagadan ni Dadet Yanson and children, para sa kalag ni Gloria and Maria Beatriz, sa kahagadan kan Murillo and Berango family, sa kalag ni Yomeriano, sa kahagadan kang Akendi family, para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Mr. Mario Basilieva and family, para sa kalag ni Josefina, Ismael, Jo Marie, asin para sa gabos na kalag, sa kahagadan kan Banyadera and Vergara family, para sa kalag ni Jose asin ni Isabel, sa kahagadan kan Banton family, para sa kalag ni Dandreb, sa kahagadan kan Dolor family, para sa kalab ni Berna asin Godfrey, sa kahagadan kan Belleza family, para sa kalag ni Placido, sa kahagadan kan Rodrigueza family, para sa kalag ni Bilbin asin ni Cristita, sa kahagadan ni Mrs. Gemma Alcantara and family, asin para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Marites Daito, para sa kalag ni Adon, asin ni Francisca, sa kahagadan kan Balayo family. Sa giraray, Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Ngunya na Domingo, sinisilibrar niya to ang solemnidad kan Corpus Christi. Sa tuyang pinagsisilibrar ang espesyal na balaog, kan Eucharistia. Sa huring pamanggi, tinao sa to ni Jesus ang sa iyang hawak asin dugo, sa forma ng tinapay asin arak. Tanganing marumduman ta siya, asin maging harani kita sa iya. Anal daw na ini, nagpapagirumdum sa to, na si Jesus, danay na yaon sa to. Nagtatao sa to ning kusog, asin pagkamuot, sa paagi kan Eucharistia. Ang sa tong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Francis Binaya. Matindog na po kita, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpoon. Maging sarong
langit sa kagurangan, ikan sa iyang banwan, inapod maging swan, tinipon maging saro, sa Diyos na sa tungkag tubo. Sa ngaran ka Ama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya na Yesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang unyan sa tuyang pinagseselebrar, ang dakulang kafiestahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Kita na sa iyang sinugo, padagos tinatawan nin kusog, sa paagi kang tinapay na nagtataon nin kusog sa satuyang pisikal na kamugtakan, na nagiging hawak kan satong kagurangnan, nagtataon nin kusog sa satuyang espiritual na pagkabuhay. Hagalon niya to mga tugang sa misang ini, nalugod padagos niya tong akuon si Kristo sa paagi kaining Eucharistia, na siring kitang binindisyonan, padagos man lugod baakon, asin ihiras sa satuyang kapwa, asin arual daw na pagkabuhay. Kaya ngunyan mga tugang, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon, sa tuya pong rumdumon, asin pagmunduan, ang satong mga kasalan. Sa kapakumbabaan kan sa tuyang mga puso, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maeraka, kagurangan maeraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangan maheraka, kagurangan maheraka. Gloria in excelsis Deo. Ayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marayang buo. Inumami ka, rinurukyaw mi ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ka. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit mo, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan,
kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan Ama, kaheraki kami. Kay kasanang banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasa namimibi kami na sa siring na pagalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay ang sinagahade, kaiba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Si Melchizedek nagdulot nin tinapay asin arak, asin benindisyonan ni Abram. Ang dulot ni Melchizedek nagsisimbolo kan Eucharistia. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis, kan mga aldaw na ito, si Melchizedek, nahadi kan Salem asin padi kan kahorohalang kaweng Diyos, nagdaranin tinapay asin arak ki Abram. Bendisyonan ni Melchizedek si Abram na nagsabi, bendisyonan lugod si Abram kan kahorohalang kaweng Diyos, na naggibo kan langit asin daga. Pag umawon lugod ang kahorohalang kaweng Diyos, na nagtaos sa imo nin kapangganahan laban sa imong mga kaiwal. Dangan, tinauan ni Abram si Melchizedek kan ikasampulong parte kan gabos na sinamsam. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Disagud paman aro ki Melchizedek kay tung panahon. Disagud paman aro ki Melchizedek kay tung panahon. Ang kagurang na nagtaram sa sakong kagurangnan, tumukaw ka sa tuko, sa kunaan mga kaiwal mo, kibuhon kong tungtunga kan mga bitis mo. Papadara nin kagurangnan, halisasyon an sentro, nin sa imong kapangyarihan, maghadi ka sa tao kan sa imong mga kaiwal. Ikapadisakot paman aro ki Melchizedek kayong panahon. Sa aldaw na labanan mo ang mga sa imong mga kaiwal, sa marahay na bukod iibahan ka kan sa imong banwaan, siring sa
sa banal na kabubuldaw. Ikapadi sa kot paman, arugi Melkisedek, kaitong panahon. An kagurangnan, nagsumpasin day niya'y ni babawion. Ikapadi sangkot paman, susog sa orden ni Melkisedek. Ikapadi sa kot paman, arugi Melkisedek, kaitong panahon. Ikapadi sa kot paman, arugi Melkisedek, kaitong panahon. Isinasaysay ni San Pablo ang institusyon kan Eucharistia sa huring pamanggi, kung saan ipinahayag ni Jesus ang tinapay bilang sa iyang hawak asin ang kalis bilang bagong tipan kan sa iyang dugo. Ang Eucharistia nagpagirumdom asin nagbalangibog kan pagkagadan asin pagkabuhay liwat kang kagurangnan sagkod sa iyang pagbalik. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, hulitaan itinukdo ko sa indo, iyoan katukdoan na inako ko sa kagurangnan. Nakanbangging pinasaluiban si Jesus na kagurangnan, nagkuha siya nin tinapay, nagpasalamat saka binaak iyan, dangan nagsabi, iyo ini ang sakong hawak na idinudulot para sa indo. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako. Siring man, kinuha niya ang kalis pagkapamanggi, saka nagsabi, ang kalis na ini, iyo ang bagong tipan ng sakong dugo. Sa paglambang pag-inom nindo kaini, gibuhan nindo sa pagrumdom sako. Hulita sa lambang pagkakanindo kan tinapay na ini, dangan pag-inom sa kalis na ini, ipinapahayag nindo ang pagkagadaan kan kagurangnan, sagod na siya magbalik. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikakagurangnan ang dalan na sinbuhay, ikaan katotohan. Buhay na daika sa koran itataon, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. agbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Tinukduan sinda ni Jesus kan kahadayaan ng Diyos saka binulong man niya ang mga naghihelang. Kan nagsusulnop na an aldaw, sinabihan siya kan 12. Sumulan ang mga tawo, tanganing maghanap nin masasakatan, asinin makakakan sa haraning mga baryo o banwa, huli tauya kita sa lugar na harayo. Alagad sinabihan sinda ni Jesus, taawinindo sindanin makakakan. Alagad nagsabi sinda, igwasa na kita nin 5 tinapay, asin 2 sira,
Puwera sana kun magbakal kami nin kakanon para sa gabos na tawong ini. Mga 5,000 lalaki anyaon duman. Sinabihan ni Jesus ang saya mga disipulo, patukawan nindo sindang grupo-grupo, tig 50 lambang grupo. Pinatukaw kan mga disipulo ang mga tao, kinuha ni Jesus ang 5 tinapay, sakaan 2 sira. Nagtingkalag siya sa langit at sinagpasalamat, dangan binaak niya ito sa kaitinaos sa mga disipulo, tanganing ipanao sa mga tao. Nagkarakan ang gabos, sagkod na nagkabarasog. Pagkatapos tinipon kan mga disipulo ang mga natatada asin 12 basket ang napano. Mga tugang marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na pagkaaga po sa Saindo Gabos, mga tugang. Kada bes nakita igwanin tiripon, iniman birthday, fiesta, karasalan, o reunion, or mas kingani simpleng pagbisita, mga tugang nakukuatan sa tong sadiri sa tahaw kan lamesa. Igwanin karakanan. An pagkakan, perme parte kan pagtiripon. Iyo ini mga tugang an simbolo asing dakulang pag-welcome sa satuyang mga tugang asin siring an kakanon nagdadaranin pagkasararo asin kaugmahan. Sa paagi kan kakanon mga tugang kita nagkakatiripon, nagkakasararo sa paagi nin pagkarakan, naghihiras kita nin istorya, nag-iiristoryahan kita mga tugang, nag-uurolok nin sarabay asin siring man minsan may mga pagkakataon na sa paagi kan karakanan na ihihiras niya to mga tugang an satuyang mga hinanakit sa paagi nin kakanon sa pagkarakan niyaon po na iluluwas niya to an kulog nin buot. An kakanon pinagtitipon kita, pinagtatawan nin sustansya, pareho an hawak asin an relasyon. Sa kada bes or sa kada Domingo, mga tugang, kita man po nagtitiripon dahil igwanin kakanon. Alagad, kakaiba sa ordinaryong kakanon, mga tugang ini sagrado asin banal. Nagkakatiripon kita bilang pamilya sa ngaranin pagtubod. Bako sana po mga tugang na magkakan, alagad tangani na tawanin kusog kan Diyos mismo na satuyang aakuon. Ang Diyos na ini magtatao kan sa iyang hawak asin dugo, sa porma kan tinapay asin sa porma kang arak. Ngunyan mga tugang, iyo ini ang solemnidad, kan kabanal-banaling hawak, asin dugo, kan satuyang kagurangnan. Asin siring sa Domingong ini, pinag-iimbitaran kita mga tugang, na magtunong, asin maghurup-hurup, pahararumon ang satuyang pag-apresyar sa ekstraordinaryong regalo, iyo po ang Eucharistia. Natotoo, kitang mga Katoliko Kristiyano, padagos, nabubuhay, naghahanap, asin mga tugang, nagkukuanin kusog sa lambang selebrasyon, asin pag-ako kan hawak, asin dugo ni Kristo na satong kagurangnan.
Tulong bagay ang gusto kong ihiras mga tugang sa paghurup-hurup niya to sa kagayunan asin misteryo kan Eucharistia. Enot, mga tugang, ang Diyos ipinamidbid niya ang sa iyang sadiri bilang kakanon. Sa enot na pagbasa, na dangog niya to si Melchizedek, sarong padi, mga tugang, na nagdaraning tinapay asin arak, asin man pinagbindisyonan si Abram. Ini mga tugang na gawi, nagpapahiling sa satuya kung ano ang mangyayari kay Kristong kagurangnan na matugdas kan Eucharistia duman mga tugang sa huring hapunan o karakanan. Pinapahiling sa satuya na ang pagdulot kang tinapay asin arak, mga tugang bako sana sa pagpahiling inaapod niya tong hospitality. Ini po nagpapahiling, nagpapamidbid kung kiisay ang Diyos na ini. Ang Diyos, mga tugang, Diyos na nagpapakakan sa iyang katawuhan, nagpapakakan sa mga nagsusunod sa iya. Bako sa na mga tugang tangani na sangkuban, nyaon siya nagdara or ipinahiling sa satuya na siya mismo naging tinapay para sa iyang banwaan. Dahil siya mga tugang or siya bako Diyos na harayo, alagad siya Diyos na binuot na maging tinapay, tangani na ipagirumdom sa satuya, an sa iyang dakulao na pagkamuot sa lambang saro. Naglaog siya mga tugang sa pinakabase na kaipuhan ng tao, iyo po ang pagkakan. Ang Eucharistia, karakanan. Si Kristo naging kakanon, tangani satuya po mga tugang maako. Si Kristo naging kakanon, tanganing magtaunin kusog sa satuyang pisikal na hawak, tangani tabangan kita sa satong arualdaw na pagkabuhay. Kaya magayunon baga po mga tugang, sa lambang pag-ako niya to kang Eucharistia, sa lamesa nin kagurangnan, bako sa na po ini mga tugang simbolismo, alagad ang pag-ako sa kagurangnan, pinapagirumdom kita na ang Diyos buot na makisumaro sa satuya. God desire to be with us. Si Kristo buot na maglaog makisumaro sa satuya. Kaya naglaog siya sa pinaka base, basic need nin tao, iyo po ang pagkakan. Makamundo kasubago habang pinagprosesyon ang Santisimo, garubaga po mga tugang daina nin apresasyon sa Eucharistia. So mga tao bisihon sa paghanap nin kakanon. So mga tao sa saudan, day lamang nagkiriling mga tugang tangani na magsamba sa hade na naglalakaw sa tahaw kan kasiributan. Day lamang mga tugang nagtunong tanganing tawanin reverensya ang pag-agi kang hade mga tugang. Makamundo dahil nakafocus kita sa kakanon na pisikal. Alagad, day na nanyato nahihiling ang kagayunan asin pagreverensya sa Eucharistia. Si Kristo, mga tugang, nagpamidbid bilang tinapay. Tangani, tawan kita nin kusog, asin tawan kita mga tugang, nin isog, mahampang ang kaluyahan kan kinaban. Magayunon baga po, may nabasa ako sarong diet book, sabi duman, a moment in your lips, forever in your hips. Ano po? A moment in your lips, nyaw na sa imong hips. Ano po? Magayunon man ang pinapagirumdom sa tuya, challenge kay ning Eucharistia.
A moment in our mouth be forever in our hearts. Mga tugang iyon pangapudan kang Eucharistia. Si Kristo buot na maglaog sa satuya, tangani kita po mga tugang giyahan sa satuyang arual daw na pagkabuhay. Na pag-ako sa saiya, bako sa na mga tugang, pag-ako nin tinapay, alagad pag-ako ki Kristong kagurangnan. Ikaduwa mga tugang, ang Eucharistia, regalo nin pagkamuot. Si San Pablo sa ikaduwang pagbasa, pinapagirumdom kita kan banggi na si Jesus pinagpasaluiban. Sa tahaw kan kulog asin siring man na maaaraman niya or aram niya na siya babayaan asin ipapasaluib. Si Jesus pinili man giraray na itaoan sa iyang sadiri. Nadangog niya to sa ikaduwang pagbasa na si Jesus pinagsasabi, iyo ini ang sakuyang hawak, iyo ini ang sakuyang dugo. Magayunon baga po mga tugang na sa pagpadagos kay ang Eucharistia, madadangog ta na naman ang tataramo ni Kristo, ako anindo ini, iyo ini ang sakuyang hawak. What a beautiful offering, my dear brothers and sisters. Ako anindo ini, hawak ko ini. This is my body, receive this. This is my blood, receive this. Akalain nyo yon mga tugang. Bako man sa natigsabi nin kagurangnan, uyaan sa kuyang muro, ako anindo ini. Uyaan sa kuyang bitis, bako po, ang bilog na pagkatawo, ang bilog na pagka-Diyos ni Kristo, ipinag-o-offer sa satuya. Receive Jesus. Alagad minsan man, mga tugang, makamundo man, pag nagmimisa, pirasana ang nag-aako kan Eucharistia. Pirasana mga tugang ang nangungumunyon. Father, de ako maako kan Eucharistia. Nata, may kasalan ako. Nata, day mo iyan tigkukumpisal. Nata, day mo tighahali ang kasalan na iyan, na mas pinili mo pa na paistaron ang kasalan sa imong puso, kaysa sa akoon mo si Kristong kagurangnan. Bakong iyo po, nata, mas pinili ta na maglukob sa satuya ang tentasyon asin demonyo kaysa sa paglukoban kita kan kapangyarihan asin pagkamuot ni Kristong kagurangnan. Every Eucharistic celebration, receive Jesus, my dear brothers and sisters. Dahil iyo ini ang tataramon niya, this is my body, this is my blood. Pagtaokan sa iyang sadiri dahil sa dakulao na pagkamuot sa satuya. Bako daw iyan mga tugang gawi or makagirabo. Bako daw iyan mga tugang makangirhat na ang Diyos mismo padagos na nagtataokan sa iyang sadiri. Alagad minsan kita, no, ahabo ko, no. Magayunon na pagpapagirumdom. Kasi ni katulo, mga tugang, nagparakurahaw naman ako. Ikatulo, mga tugang, ang Eucharistia, lugod magdara sa satuya sa pagbabago. The Eucharist should transform us. The Eucharist should make us, kung kiisay po ang inako ta, inako ta si Kristo sa satuyang buhay, lugod, magiman, arog kita sa kagurangnan. Inutil, mga tugang, kung si Kristo akoon mo, oro at yan iluluwas mo sa kasilyas. Bako po iyan, mga tugang. When you receive Jesus, lugod pa istaron ta sa satong puso, asinan kagurangnan na ini, iyo ang magtabang sa satuya. Sabi ni San Pablo, it is not I, but it is Jesus who is in me. Bako na ako, alagad si Kristo na ang naghihiro sa buhay ko. Na sa pag-ako sa kagurangnan, mga tugang, lugodan sa tong mata, maging mata ni Kristo. Nahihiling ang karahayan kan sa tuyang mga tugang.
Lugonan sa tong kamot, maging kamot nin kagurangnan. Kamot na nagdadara mga tugang nin karahayan. Kamot na nagtatabang sa satong mga tugang na nangangaipuhan. Ang bitis, maging bitis nin kagurangnan, nagaharubay kan marhay na bareta sa bilog na kinaban, sa bilog na pagkabuhay nyato. When we receive the Eucharist, it should transform us. Mga tugang, bako ang Diyos ang pirituntang baguhon ang kaisipan. Masimba ako, laog ako sa pagsimba, tanganing itaw sa kuya nin Diyos, an muya kong mangyari. Bakong iyo po, minsan iyo nang nangyayari. Masimba kong siyam na aldaw, tangani na makapasar ako sa exam, magkaigwana ako ning jowa, magkaigwana ako kung ano pa man ang satong hinahagad. No! The Eucharist should transform us, my dear brothers and sisters. Not to transform the mind of God, but the Eucharist should change us. Not we change the mind of God. Iyon ay mga tugang ang magayuno na pagirumdom sa satuya. Na kung sain kung ang satuyang isip, puso asin buhay, na bago nin kagurangnan, sabi sa Salmo, sain pa kumaduman kagurangnan, nyaon sa imo ang buhay na daing kasagkoran, na minsan ako maglakaw sa tahaw nin kadikluman, day ako nin matatakutan, dahil nyaon kasako kagurangnan. Yun ang kagayunan mga tugang, kan selebrasyon na pinagseselebrar niya to ngunyan. Maako kita, mag-ako, asin akoon si Kristo na padagos na nagtatao kan sa iyang buhay sa satuya. Arog po kita kaiyan namumutan nin kagurangnan. Ibalik ta ang pagkamuot na ini sa paagi nin paglingkod, pagbabago, asin siring man kabanalan. Amen. Matindog po kamo, ipahayagdan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos. Amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kang gabos na nahiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan ni Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin inilubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinaw kan Diyos Ama na nagtaos sa to kan sayang aki sa Eukaristiya bilang kakanon para sa tuyang kalag, darahon ta sa iya ang sa tong mga pangangaipo. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, magpadagos na magsaksi kay Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaba na nagugutom sa makahulugan na buhay. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang satuyang pagtiripon sa pagsilibrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan satuyang sadiri sa pagtubod asin kapakumbabaan. Mamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtios kan satuyang mga tugang na daing sukat. Pamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga nagehelang mapakusog sa pagpasan kan sa indang mga kasakitan. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sa agkod paman kay Jesus, ang tinapay nin buhay. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa gabos, idinudulot mi sa imuan sa mong pangangaipo asin, namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang asin pagkaherak, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asin sa indong atang, magkanigong ako onin Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kahiraking warasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang huli ki Kristo
na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo asin ding kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma ning danay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo, na magdulot kay ni sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinudulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinom yan dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan langit non na hukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos in mga hukom, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang ganang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Ipagrukyaw niya ito ang misteryo na sa tong tinutubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapaya, sagot na ikamagato. Kay kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kay ning tinapay nin buhay, asin kay ning kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawag kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaman, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero, siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kaito pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na deng kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadaan mo, mangyari ambot mo sa daga nin siring sa langit. Ansamong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang niyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurang nani ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa saindo, sa kong katuninongan itinatao ko sa saindo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaborinyog, susog sa imong kabutan, ikana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapasaindo sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you po. Kami
Mga tugang uyas sa Yesu Kristo ang kordero kan Diyos, ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo, anay ka magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. Mga tamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang sakong puso nagpapasalamat. Ang sakong puso nag-uumag. Ipag-uusipan, simong kagayunan, isasaysay palaog ni kagurangnan. Kaiba na ka sa kaugmahan, sabay kita naglawon sa kadifisilan. Nagsakto sa buon ni pagkamot, nagbukas sa panahon na maabot. Huli sa pagkamot mo, ang gabos sa aman na utok. Minagian ang sakuyang buhok. Kagurangnan, uyak ka sako. Kaiba na ka sa kaugmahan, sabay kita naglawon sa kadifisilan. Nagsakto sa buon ni pagkamot, nagbukas sa panahon na maabot. Huli sa pagkamot mo, ang gabos na aman na utok. Minagian ang sakuyang buhok. Kagurangnan, uyak ka sako. Kaiba na ka sa kaugmahan, sabay kita naglawod sa kadifisilan. Nagsakto sa buhok
Matindog na po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming mabasog, giraray kandeng sagkod na bunga kan sa imong pagkadiyos, na pinapaaninungon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawa kasindugo. Ika na nabubuhay as sinagahade kaiba kan Diyos Ama, kasaro kan Diyos Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng ikaduwang kolekta para sa tinagba asin tada. Mga paisi, primero, Anyo Evangelization Pastoral o NEP kan sa tong parokya. Naghahanap nin mga gusto asin buot na magserbi bilang mga tagapang-ebanglisar asin magpamidbid sa Diyos sa mga komunidad asin magdarakan programa kan simbahan sa mga namamanuaan. Ang mga interesado, dapat na 18 anyos pataas, lalaki o babae. Mag-fill up po kan registration form sa opisina kan sa tong parokya. Ikadua, padagos ang recruitment kan lectors and commentators kan sa tong parokya. Kung ika may talento sa pagtaram, asin gusto magserbi sa Diyos, sa paagi kan sa imong boses, sa pagproklamar kan tataramon kan Diyos, sa laog kan banal na misa. Magpasiring po sa parish office asin mag-fill up kan application form. Ang basic requirement, dapat 18 to 40 years old. Naka-star sa barangay na sakop kan parokya. Ang deadline kan application sa Hulyo 18, Biyernes. Ikatulo, siringman padagos ang recruitment kan Eucharistic lay ministers kan sa tong parokya. Sindaan mga nagsiserbi sa paagi nin pagtao nin komunyon sa misa asin sa mga barangay. Ang basic requirements, dapat 18 sagkod 40 anyos, lalaki asin naka-star sa barangay na sakop kan parokya. Donation, June 15, 2025, anonymous 500 pesos. June 17, 2025, anonymous 5,000 pesos. June 17, 2025, anonymous 1,000 pesos. June 17, 2025, anonymous 4,500 pesos. As in June 17, 2025, anonymous 1,050 pesos. June 20, 2025, anonymous 400 pesos. June 20, 2025, anonymous 1,500 pesos. As in June 21, 2025, anonymous 5,000 pesos. Ang nagpapaisi as na nagpapasalamat, iyo po si Reverend Father Leandro P. Morillo, Paris Priest. Salamat po. Kung kuman po ining pagkakataon na magpasalamat asin magpaaram sa Indo sa maabot na Hulyo, iba na po ang sakuyang assignment, dumana po sa Santo Domingo. Kaya salamat po sa gabos sa Indo, padagos po kitang magpamibi sa lambang saro. Kung dakol po ang dakop na kwaw, darahan ko na sana kami. Matirindog po kamo. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo asinan sa indong mga namumutan, kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.